Horas madihita saluhutna dia kadamang dainang hahaanggi pinaribot dohot disudi akasi solhot nami di dia pehita maringanan. Tabi masian hami grup Willy Musik Sidikalang mardongan mauliate di bagasan partikyanon pasahaton horas dihita saluhutna akadamang dainang dohot disudi hahaanggi pinaribot dohot yakasi solhot nami di dia pihita maringanan di masa-masa partikyanon masai hasid jala bernit dangol bakilala atak ima nata adobi namasa paru kilon dingoluta naso hiamasa ima paru kilon na tajalahi saunari virus corona akadamang dainang dohot hahaanggi pinaribot rodi sudi kasih solhot nami nungatung takas taboto songod dia nanaing sula honota sesuai aturan dohot peraturan ni pemerintah masai hasid dangoldo yang bopakilalatan wae alai bohado hita laho memberantas virus corona nata adopin wae naing mahita mersada roha laho memberantas virus corona marhitehon aturan peraturan pemerintah madok stay at home tinggal di tongani bagas nabi atong molo tinggal hita di tongani bagas nabi ahado naing sipatu kota martangiang hita tu adopan di bata tapangido pangurupion sian adopan di bata asa tumibu salku yakka paru kilon tabuan salukut yakka pamaretata di bagasan tangiang tak asa margogo nasida asa marbisuk nasida laho memberantas virus nata adopi saunari unang olo hita madili unang olo hita ganggu holan alami virus namasa nata adopi taingot hatan itu hatta tersurat di pilupi 4 ayat umum didok unang hol sohon hamu agia aha alai sadok pabotohon hamu matu di bata pangiduan muna marhite-hite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate atong tapasahat matu de batasa luhut na paru kilot tay tuadopan di bata marhite-hite tangiang tatangnya kun masa luhut dia kasih solhota tatangnya kun sude ianak kota tatangnya kun dia ke keluarga tadi dia pemaringanan taingot program ni pamarentah tay stay at home unang ngolohita amanginang akahahanami ibotonami roh disudia kasih sohot nami tupat dilihat mertangi yang mahita taingot hatan itu hat taitong jaga maham ay song panakobor ngido yang guharo atong jaga mahita taingot tahapur siay matuhani dangadong naso tarpatu pa debata tapangido pangurupion siya debata asa anggiat tu tiki-tiki arena neng ro tumibu hita malua sian akka parmaraan sian akka paru kilo nata ado pinuai marhite honima dihamu amanami nang inanami hahanami akka ibotonami dohot akka sisopot nami marhitehon di bagasan partikyanon hami sian grup Willy Musik Sidikalang naing patupahon sada lagu na berjudul nang gumalusang akalam tabe masian hami mauliate madihita selamat mendengarkan horas horas horas